Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:44. Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag para mati region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras 13 minutos karon nga adlaw Martes Petsa 27 Martes na mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sili nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report. Blatter entry, record of events.
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sa Kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang mga napulo ka police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sining Patrol 2 Crosswind Patrol kay na para galambiyaw sa pinakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat kabantayan kag aton naman liwat himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagab-ihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Was-was koromay, ariya lang kon mais. Importante way lang Malaysia Action Papang Nixon Tahom. Update ka mga balita sa pagbantay naton sa news center sa national kag international. Dara ang COVID-19 ginatutukan ni Action ang Defensor. Of the makita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kinandan ang inyo siniragad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa labilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Temprano pa naglantaw na sa aton sa live stream. Piling na sa Negros sa kuno. Shout out lang da sa pamilya ko sa Nigaran. Sig Boy kag si Ladin. Tadifa. Baw nagapaurok-urok sila ho. Alin kay Febrero. Si Vicente Similiano check attendance na. Ara na siya. Sila ni Dingdong Alojamiento ho. Gapa-check attendance lang sila. Si Ivy Gatso Tagarda Osido sa Candoniga Monitorman. Si Alexis Wiwing Torre, pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid, ginatamyaw yagida. Alina kay Alexis Wiwing Torre sang UK. Si Marting Aliling oh. Ara na siya gliyo. Puwerte si Baby Yoki kag si Toto Ayan J. Kinatamiyaw lang day Rona Rihida Trava. Si Krisya Blas, sang panukoy nga monitorman. Sila ni Francisco Guangco. Kag of course, sa mga taga-sityo, lupa da. Barangay Sag-Ala Castellana sa pamilya Halasgo, no? Hilicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tayapan family. Ginatamyaw kamo ni Remar Hicano Halasgo. Pilido yan, no? Good evening, Action Eric. Ang Barangay Tangob, wala gid gahatag podpaks. May gin quarantine sa Purok Seaside Tangob, wala gid da. Yung kapitan nyo da Noli Villarosa, Dailani Ortega Mondia, aras kapitan nyo da. Bigaso na sa barangay nga maghatag da food pack sa inyo. Di ba la Toto Milili Uligo? O, Toto Milili Uligo kapat-check attendance lang wa. Sa kay Kelly Jelly, tamyayin lang si Vanessa Mayo, si Sir Noel Amar, Alex Montesa, Via Jonathan, Michael John Sison, Presidente, si Dennis Richard Tibor Roma.
Alin ina sa kay Jelly Kelly. 50 stars to sa mo. Salamat gida. Kay Charita Cabiliete sa barangay Kanlandong Morsaga pamatigid sila ni Terry Simpron Yung. Of course, kay Inday E. Bonibot Sir. Sa Germany, check attendance na siya, nakashare naman siya. Ang asawa ni Gerans Barela o si Jessica Barela, ga-monitor man na. No? Sige. Action Radio Philippine Standard Time. Las 9:53 na. Check tayo nga aton sa nga patrol to, aton sa nga crosswind patrola. Sunog naman kinagin respondira ni Action Jan Diaz sa Barangay 23, no? May nagtatlo lang kabalay. Ang report ni Action Jan Diaz, ginadulong si Sakalawan sa DT Brian. Kalayo na sa area sa Barangay 3 kay Inas. Ang ginrespondiran Action Jan kay Konbaw na dimanasa nami. Kag na-delay lang ang pag-responder sa aton nga mga firefighting unit. At hindi man na maglayo, tani siya natabo na sa Purok Nipchon sa Barangay Singkango. Kumusta ang sitwasyon sa mga taga-Barangay 23 to? Kag nakatulog man kagabi ang mga taga-Barangay Singkang Purok Nipchon dyan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Jan Diaz sa report dyan. May gabi dyan, please kabin. Amo ginihambal nga ako sa bulang pa tukak champion get. Ayo di purma. Lunes kag Martes mong no, mako mo na wala. Duwagi kadlaw, no? O duwagi kadlaw, sunod-sunod ginambal ni Sir expect na doy, di ba tani ka ginawa sobra din. Gulo ginawa ka pa yung mga kakalumos na, ha? O gani, iban ka ka alang-alang nakakadula na balanse nila, pero kasi gyapon, no? Amo gani. Kaya mo tambal sa Ligaspe, amo giniguro, kala kita dapat kin maghalong mga ginapambilin-bilin dahil sa iban. Damo kay bilin, di mo gid pagibilin ng mga naka-charge na pagkabutang. Naka-plug, ang mga ginapang tutdan, ginapang luto. Kaya makatuga ginasang sunog. Ambot ko din sila gibutang at Barangay 23 dyan? Ang Barangay 23, kabalo ka makaluluoy gitong isa ka na sunugan. Ito ba kay Cervel? Ano to ay sino ka rin isa nga si Marjon to Action Ereka. Oo. Ang ato lang sa tubang o gitong two-story nga balay, kita mo to? Oo. Ato lang nga ang dalomya, sementado, ang second floor yung Action Erek, ang balay, amo to ang kahoy. Himo-salat material to? Oo. Ang kay ano to ba kay Carmen Morales, ila to na Cervales Samte ni Rodjon. Oo. Napatsan to sila mong. Napatsan? Ara sila sa namatsan. Okay. May haya pa sila sa may Lupit Search Action Ereka. Ay. Ara pa to sila sa Karisod. So, iban sa ila, wala to sa mo to nga balay. Ara sila sa haya. Actually, kabalo silang nasunog na balay. Sang ato sila ya sa may Lupit Search. Ay, sus. Subong, wala sila sa may pulian. Tiginimo nila temporary shelter. Dito sa kung nagtiriran ay wala sa may malapit sa area sang sa lupit mismo, no? Sa haya, to Action Ereka. Dito sila nagtener. Amo na ang baga nila mo gining natabo nga doon naglalai. Kami kikaduhagit. Napatsa na sila, nadulaan pa sila balay. Amo gani, no? Kasubo gid, no? Oo, ang baga rin nila, maganda, importante salbar sila. O ay git sa may na pagkakunabi na halitan sila Action Ereka. Bisan pa na samaran. Bisan naman ay, aras mo sa kalisod, galikiti, ang sunok, itigin kung kaisa, mapunggal mo tayo, galikiti, basta mo sa nga tempo. Ang imo nagkauligang kinasalbar mo, ang maganda ang natabo man kangay sa natabo kapon, dala sa may Purok Neptune. Sa Neptune, katulog to sa raya namin. Ito ang tulog nila sa Neptune Action Ereka. Sa Purok Neptune. Ito ko damo sa banang to kayo. Nandito bisita to si Vice Mayor kag si Mayor Bing, no? Oo, Mayor, Vice Mayor, Congreg, kag ang nagsaylod sa Bacolod. Si Congreg kag si Albi, mo tunok danay kinatunod na kinatanay sila guro to kay Inay, ha? Sila to yan nakitanay. Sa may gym, si Albi kag si Congreg. Sa hapon na nga si Vice Mayor at si Mayor Bing, no? Nagkanto dito sa lugar.
Take ang dara sa Neptune, bisan pa marututabo sila, do bastante pa man sila sa ginatawag nga bulig, aksyon ereka. Gani, makadala mo to sa mga padala nga food packs ang alkalde sa Bacolod kag ni Vice Mayor. Oo, kompleto man. May mga tent man to from city government. May tululugan sila, may banig sila, may habol sila. Iba to may mga panapton to action erek yung ginapang buslan orador ginapang pili to nila. Pero mga old clothes gin pang donal kita gani ang pila to ka box balas ng mga bilin din ang organization yung mga old clothes kaya kina may mga ano gani kalan. No, gina pang tulong matukay na sang trope para pa ang aton ang patrola. Yes. Di makumuna duwa ka area ginabalos-balos lang tapos ang bala ko kay Papang. Pero kung ganay pang, hindi pati maglabay sa may lapit lang magsaysay araneta pagpatak sang alas 4 sa hapon. Mga 4 to 5 nung kakita maglabay di. Ay, gali. Oo, kay duwa na kadlaw nga ara kami dira amo man pagtawag sa radyo sang DFP nga may sunog. Yun, amo to doon nga batsay kami doon ni Papang kagapon to dito makami lapit namong sa may ano gida. Magsaysay araneta gid tapos kita mo nagapuhok ang aso sa may sengkang. Kay nato kami sa may magsaysay araneta. Nagapuhok man ang aso sa kalangitan kaya nagabatsay kami pabalik. Kasi niya sana na kami balik ate balik gid eh. Ito dragit sa barangay 23 saling kami sa may bus mo ato na pag flash ko. Para ko libertad timing ara na kami pa magsaysay kay papatalok kami sa mga kon mo nagapuhok ang aso sa kalangitan. Tapos ang may sunog na naman. Ginatamyaw talaga si Madam Grace Miton Kausing sang Manbil Royal ang iyabana kag bilog pamilya ga monitor sa aton man si PO3 Makuring sang Police Station 10 ga monitor na action dyan. Si Ma'am Kausing to na miyaw ta na naligad to mong. Ito na tamyaw to pag sa naligad to bla. So siya to na nagakadto lang kamo de. Oo, ga pangilita ka sa si Madam Grace Miton Kausing. Oo. Manville Royal. Manville Royal das Panokoy. Ma'am, maganda gabi. Bayan. Huwag kita na, ma'am. Huwag kita na, ma'am. Kumay araw. Isang tawag lang kami, ma'am. Si PO3 Makoray sa police station. Tayo nga monitor man sa ato. Salamat kay Kuya. Oo, kag police major at Sigloy dami. Gabi na, sir. Oo, kag kay Kwan, Captain Armelin Vargas, no? Station 10. Yes, of course, Station 10. Thank you sa accommodation sang Domingo. Oo. Dokamayos ang pagpastal sa Domingo, Police Captain Armelin Vargas. Oo, si Inday Jerla Tansingko kayo naman diri ko, monitor man. Ay, Tita Jerla, good evening. Kay Mike at kay Miko, may gabi. Kay Sir Dara, may gabi sa Panukoy. Monitor si Madam Jerla Tansingko, gayo naman diri ko and family. Kompleto na yan. May rest out na sila ni Tita Jerla. Pili ko invite sa Kaladason. Sa diin? Sa Binalbagan. May rest house sila to? Oo, lapit sa baybay. Basta yan ni Kwan, ni Engineer Patrick Mabag, no? Oo. Oo, kadaw yung arat lang balay ni Engineer Patrick Mabag na sa baybayon sang Binalbagan, eh. Dito kami may naligad. Gali ka. Oo, nakato kami to. Namin to may mga pool, sa may arat na punong. Okay. Oo, may mga kwarto, makaka-videoke ka. Si Iba Gradas Baterna, ba't sa din nga lugar ka monitor sa sato, no? Papang lakat ako na, boss. Malakas si Papang? Malakat ako na, Papang, boss. Judith May Kaalim, Jerza Articonia. Oo. Pero kung naman din sa sinong Vicente, o sa may check-in. Si Vicente Similiano? Oo, naligabal ko naman kapitapit sa may check-in. Di ba, makapulo pang-api-ngapi. Oo, gani. Sa Papang, di ka po pang-api-ngapi lang sa Papang, Kapag imbitar si Dangerla niya, kadto ko mo tuliwat. Sali ko kita. Ay, Tito Sir, good evening. Kung kadto, dapat iya blow out ng Dangerla, iya tanan. Oo, makuno. Iya tanan para nga libre lang tayo. Kaya permit na sila kadto, wala mong. Ate siguro, eh. Oo. Hi, Tito Joel, good evening. Karoon yung gabi, mo na, no? Ito ang update actually, sa sunog, bala rin sa may barangay 23. Sila naman nga, temporary iban, nga wala sang tulugan o kula tiniran sa may daycare center, dira sa may stage abis ng barangay 23, dito sila naglabay. Ang matabo sila dira is temporary sila i-house, kami at tutubala balay, isa ka private nga balay, nga wala may nagatinir. Tapos, ara lagi sa papatublock siya, ito ba ginatudlo mo kayo nasa akon nga wala na sunog? Oo. Ang simentado nga balay, dali kayo hindi pagpatiniran sang tag-iya. Ginayos
sa kagawad ni kapitan nga masidik tulo sa temporary samtang para mabantayan mabala nila mga balay nga nasunog. Pero kiti gamba nga pamalibat sila kay siguro may mga personal nga gamit sa sulod na mismo, no? Okay. Wala nila allowed action erect. Actually, tatlo to kabalay, mga more or less mga 5 ka mga pamilya ang apektado kaysa balay to ni Morales at tabla kay Cervales action erect. May tatlo ka mga pamilya, ang pamilya Quadra, dagpay duwa kay ban pang pamilya nga nagatinedra. So mga more or less kuno mga lapit 15 to 20 ka mga individual apektado sa sunog. Pero to ginalinan gid sang sunog kay ina sa ating interview kay kagawad Ismail, no, sang barangay 23. Balati hindi pa nila ma-identify. Ganun kami tatlo gid opos gitong tatlo ka mga panimalay mismo. Dapat ito inagri ka subo kay may mga kable, bro, linya sang kuryente na nagkarolamit action direct. Pero why sa may mo kay na to nagapong basta na nasa basta importante nga mahingagaw nila kay bangi makaiting nga balay nga hindi labot sang kalayo action direct, no. Okay. Alas kagawad Ismail sa interview. Bali sa subongin na yun, itani sa bising ni Daniel, yung katuan ko hindi nila ito paggamit, yung temporary shelter lang natani sa kwarto. Hindi sa ito na ang problema. So gino-offer ko lang sa may bilyara na yun, sa may room na, kung sa lang na temporary shelter. So ang mga pamilya nila doon dito sa ngop, kaya namakyan pa niyang Catnalis pamiling. Ay na yung mga tao na yung sa subong pag-upalan namin puli-pulikan ng dianay namon kung anong makaya namon sa barangay man kaya ari man sila pahayo lang kami kung ano may makapulik isa mo sa daan sila namon. Pero ang activity na ako sa subong wala ako may ano ari man ngali amon na barangay kapitan Actually, kabatian si kagawad Ismail. Si kapitan mo ito kay Naya? Ha? Kapitan kinaparlan mo ito? Sa kapitan, sang marupuli na kami, o kung ako mo nagagawa na, nakaabot sa area. Okay. Sa kagawad Wenceslao Parlan, kagyadrigin payag, kung anong biktiya malikayo sa bulig, wala Bacolod City Government, nga makapadulong matutanay sa mga ayuda, mga gamit, ito sa mga nasunugan, kay kung niisak na kabayo, actually kung ito may nasalbar man mong, kung ano tabo kapon sa misingka, o kung natabo, actually dari sa may barangay 23, tembro na yun nga dapat suntani, wala makapalabot man sa nga bulig, ini nga gobyerno sa Bacolod, kasi mo to, ang ilagi na ingyo na di nga, hindi na madulan, nasa paglao, may mga residente dira. Pero isa to nilaging sabak nga problema, kabalo ka ang BFP, ang ina to nga bombero actually kin todlo to kay ina sana sa may covered court, no? Okay. Ay hindi nakalusot tama din ni kapon ning nila taon ila lang clearing operation kay ang ila dira nga lugar ginapangitay kon din ang deed of donation kaya bala kon may deed of donation nga papeles dre ang imuon niya itiluan niya na daya mga pulian ko tani para mapangkakas bala dala kay wala pa sa kapitan nga deed of donation nga para maliguan din ang dalan nga possible gid bisan mga dalagko nga mga salakyan action ereka. Sa mga kakawad ani Kapitan Parlan, hopefully may intindihan sa mga publiko dala mismo action na rin. For access, katulad ko sa itong mayor, ang kagano mabulig mo sa atong gobyerno sa Bacolod para nga matitanan at ang pamilyang nasusuga. For the meantime, ari ko di subong istorya po kami sa natungkay na sunugan kundi ang ilang temporaryong pagkatulugan. Kaya ang barangay sa walang vehicle, available na siya ang states, no? Abundar ko na sila kung gusto sila ko, no? Wala mo sa problema kaya may mga kasilas matugag ba niya. Kapag ang consent ng PSPs, may kabudayan sila magsuwal. E di sa napong-nalan, meron sa obstruct. Anong single ka probable na in the future? Actually, ang obstruct ang talan, kahit man naman, kot pa ko na sa city legal, isang deed of donation. Okay. So, libre ka wala siyang deed of donation, hindi ba, di ka, wala yung pasadat, ang kay, before ko na po, ko kapitan, naman na niya ka pasadat. Okay. Basta sa sentro ka. Isiling ko, kung may deed of donation, kapasuan ko talan. Okay. So, kung na basketball court, kapasuan mo? Sa Ultra, oo. Ikaw nagkipay, wala pa ko ba may nakapitan ng dokumento nga deed of donation. Kaya kung may deed of donation, basta masin ko lang na pagtalot na siya. Ano na ang deal, mga basic isa sa mga privado. So, sa tahan sa kung yung isang barangay 23 sa may mga mayo ito nga pangabuhi,
mag-apilwat sa inyo nga kung pwede mabuligan na ang tatlo ka pamilya nga nakuanggit na nasinugan git sila, no? So, kabay pa nga may mga korasyon ka mo nga hugot sa pagbulig sa inyong pamilya nga nasinugan. Action na Eric Rabat LC Barangay Kapitan Wenceslao Parlan sang Barangay 23 Syudad sang Bacolod. Pero ako dito kay Bacolod City Fire Marshal Rodel Legaspi. Ang ginobserbahan nila sa duha ka adlaw nga naguntad nga sunog, iya obserbarasyon do mga pare-pareho ang mga kaso like short circuit, overloaded nga mga napangsaksak bala. No, kag ang iba nagakabilin action direct nga mga gamit nga wala na pang buklas, like for example nakagamit ka sa mga appliances nga di kuryente tapos magamit ginapabayaan mo lang saksak. Usually kinaano na sa kuno ginahakop lang ng init, hindi nagatuga pag nga mag short circuit sa kung maglupok action direct. Okay. Amo nang balang advice sa gid sa tanan nga kung may mga kaso nga kaangay sini isiguraduhon gid nga wala sang may nakapabilin dira ka saksak kay usually amo gani ginalinan sang sunog, no? Kag ilabi na ang bala subong pagpatak sang hapon mga alas ang pasado sang hapon tob mag-gulog up ina action Eric. Ang bali adri ang dupoy-dupoy sa hangin dala ang pagmadlaw sa hangin mabasagan gid. Okay. So dapat mo nang tandaan sa publiko nga kung nagluto sila hindi pag inilin, hindi pag pabayaan tinali para amo na ang halinan sang kalayo bala hindi ni subong fire prevention month. Correct. Pero tani kada adlaw paramdomon sang tanan nga do fire prevention month sa Gyapon. Kay para malikaway ni kaangay man nga mga insidente tamo to advice ya ang tubig hindi pag ihatid sa tupad sang lulutuan para in kaso por kaso golpe magtaas ang kalayo at least maka may ara ka rin dara sa ibong alternative ngay muon nga para mapalong ang kalayo o kung nabi actually siguro doon gigyan dis magaling sa balay dapat na pang kakas ang tanan nga na pang plug kagwan taon gid ko na nung masarangan sang linya sang kuryente sa sulod sang balay kay naliba nagasururubra na ilabi na ko nag-charge bala kon kagabihon abala ko mag-charge ka mo dra hindi niyo pagpatamaan nga tanan dra nga mga salaksakan pang saksakan nga kay gamar ka nga pagkaaga at para may nag-charge kompleto abala mas maayo para kani nga kung nag-charge ka nga bugtaw ka hindi ka mag-charge nga katulog ka kaya nakatabo bakit mabalimtan mo hindi mo makakasa kay nali magtuga ako maglupok ka mag-i-grab actually sunog ang gwa pati ikaw katulog disgrasya dapat ang bali ayo ya nga kung mga ga-charge ni galuto ni hindi ba mga kung galuto ka rice cooker mapulo pa wayway ka anay matulog-tulog ka anay hindi mga mo na dapat wala itong hindi nga maluto tapos sa manabi ano kakso mo dahon o kung nag-charge ka sa cellphone hindi ka man nga magpaunay ka matulog-tulog ka kikipapaway mo yung cellphone ko nung naka-charge nabalati hindi na mayong aktibidad kaya dapat galing na sampai nag-charge, bantayan mo. Kaya nali may nag-i-grab dra o kung gulpi maglupok action direct. Doon pa rin ang sound system ni Nunoy Manggubat nga pwerte katunog ang volume. Alam mo, ito din sa ako, di mga sound system, pero nayo, nasibo ba? Ito Nunoy Manggubat, di ba Manggubat na siplo-sipla to. Alex, ito si Bacolod City Fire Marshal Rodel Legaspi sa ito interview. So far, ang atong fire incident kaya naman nag-transpired, no? Bayaran kita all from Miss Aninita, no? Ang oras is alas 5:03 ng hapon. Then ang location is Puro Mahinang Panon, Barangay 23, no? Ang involved diri is ang tatlo ka residential houses nga totally born gid siya. Na-identify na to ng origin sa aton nga sunog sa balay ni Mrs. Elsa Valera, no? Pero as to the cost, pending pa na for further investigation, no? Ako pa nang pagkapatigil na nato ng i-conduct for tomorrow sa follow-up investigation. Sir, ano ko na sir, dito ko siya balay ng subod, tapos immobilized material at tumawalan. Old houses na siya sa pagtanaw ng mulgay na, no? Ang andon siya kabalay dito, no? Kumuni siyang sa tunga, abiyang kay may Ma'am Elsa Valera, no? Ginapatungaan siya, kaya ang balay nga sa piyak niya, muni kay Ma'am Jonalyn Liviogo, kaya sa pihak to, nga tupas ang ginapalit sa boarding house nga taas nga balay, muni ang kay Ma'am Carmen Morales. So,
more or less, ang amount ng nag-estimated namin is for 270,000. More or less. Sa tatlo na itong kabalay, sir. So far, sir, wala kita itong reported na injury ka na casualty sa naglulitad na sunog. At the same thing, sir, no? May aratanan. Ang problema, yung pwede yung bumbero, hindi ka para sa lugar. It is, no? So far, much better subong. Kaya at least ang aton nga puwerta siya nakasunod siya sa basketball court area nila wherein medyo ang isa na to ang 50 meters na to na host no is malapot na siya no so need na to nga magsugpon para nga ang atong balay nga napunta malapot sa gitna. Observation sa duha ka mga sunog ganun ka po subong bisan hindi siya permanent but ano sa yung naman out pero sa katabo. So far, kung lantaw naton, ang anggulo nga nakita naton no, sa duwa na kasunog is siguro dala naman sa nga aton nga kainiton sa aton nga panahon no, summer time no. Maliban pa nga ginatanaw man naton nga ang mga balay nga na involved no halin kahapon is made of light materials that's why nga dusting siya mag-spread ang ito. Kasi ginalantaw na ito nga there might be a possibility nga sa electrical installation ang problema naton. So, kapalo naman kita nga kung may mga wire nga ma-expose or may ara kita sa extra load no, nga makahatag sa kaigayunan nga possible short circuit ang linya. So, that's why nga kritikit na pagkatunahan sa sunog. So, amo pa rin ginatipin natin sa aton na investigasyon para maibaluan dito ma-certain natin kung ano bitang cost. Ano rin ang ang aton nga reminder, padayon siguro nga pagpangandam, ilabi na kita aton nakapanibalay, no? So, natapos na ang aton celebration ng Fire Prevention Month, pero ang aton pagpangandam sa sunog, kinanglano natin siguro inihimuon throughout the year, no? So, ikabigo natin nga everyday sa Fire Prevention Month, no? Para nga malikawan natin ng sunog. Sila pinagin siguro particularly sa atin nga pang ginawi, sa atin na sulod sa atin malay, na sadiin kung kita nag-tuto, for example, no? So, hindi natin pagbabayan o hindi natin pagbayaan na atin ginaluto, no? And then after kung makatapos na kita, situated na shut off natin ang atin nga mga ginagamit, no? Nga appliance, no? Ilabi na kita ang atin nga gasol, no? Ang aton mga electrical na stove. No? Yes. Kung hindi kita ito malikawan, kita kanatuan, kaya kinanglan natin bayaan ng aton balay, i-shut off natin ang aton electrical system. No? Kasi ang aton nga mga electrical appliances na wala na natin ginagamit, kinanglan natin yan lagi ni. No? Kasi kabalo kita nga dako ang probabilities ang sunog. No? So, much better man nga i-train natin ang aton nga members ng aton family. No? Okay. Sa amon, may ginatudlo kami ng may acronym nga EDET, no? Exit drill in the home. Nga sabihin aton i-educate ang aton tag sa panimalay ang aton nga members ng aton nga family nga kung may mga luntad nga emergency or sunog sa aton panimalay no tudloan naton ang aton mga kabataan sang kundiin kita mag-agi pagwa sa aton nga balay kundiin ang meeting place naton after naton maka-evacuate kaya siguraduhon naton nga bisan ano pa ang kaimportante ang bagay nga aton na limta sa sulod sang balay hindi naton pabalik ko nila kasi mas pilit doon ang kabuhi sa tao sa mga bagay nga nabilin sa aton sulod balay. Actually, kamatian si Bacolod City Fire Marshal Rodel Ligaspi. No? Yung mga panugyan, aksyon dyan Oo, amo na ang mga tips ni Adri. Kaya balinya doon ko ng taon na ito ng duha ka mga kaso sa sunog resultad. Nga kadamo, gid sa mga naulamit ng mga panimalay. For 2 days, ang natupok na balay, 58 na sa Bacolod. Sa duha kasunog. Sa duha na kasunog, action erect. No? Okay. Ang number of families nga apektado, 61 na tanan action erect. Amo na dapat nga halungan gid nila, hindi gid sila nagrabilin sa mga wala na pang kakasa o kung pang unplug na mga pagkabutang action erect, no? Eric, kita mo naging send ko si mo? Sa? Akin sila, Rev. Lamo ng cellphone nga pinasahi mo? Ay, jari ka ito ng kopi. Oo, ang cellphone lang nga may electric fan. Oo. May flashlight sa kilid ya. Tapos
may pa-music pa din action na reka. Ang gwapo, Pero tingas, no? bakit telepon ni Nonoy manggubat? Ano naman gubat na eh? Oo. May flashlight ka doon kabilog sa babaw. Oo. Labot pa pa sa piyak ng building ang kuha sa flashlight yan. May ariring pa. May ariring pa ng flashlight. Ako may ariring pa ng flashlight. Gwapo nga kombinasyon, no? Oo, doon na music pa. Pero cellphone isa. Oo. May power bank pa na sulod. May power bank ba ito sulod? Puwerte ah. Abot ko din niya naging po sa cellphone niya. Hindi na ginimbento, yung bakal man. Di mo naging bakal man? Sa din? Ha? Imo na ano eh. Imo na lang ano eh. Ano lang yung cellphone mo, di na naging pang kombinal ng cellphone na yaman. Kita ko yung cellphone niya nga may flashlight, may ariring, kagati-gagana, may power bank, makuno no. Ano mo kakso, nakaroon yung gabi, ari kami sa downtown area, may nagapurinsok na rin nga mga taxi drivers, no? Karoon yung gabi aksyon na rin, iban na daw wala gitsang pasero, bra, no? Pero may nagkamarigya, padari sa mga, dari sa may Lozoriaga, Araneta, may nagkabay dari mga fried chicken, mga chicken joy, ang Apollo, bra, Apollo, Akanon, Apollo, Asodana. May nagkamarigya, may mga saging, no? Pero ang jeep, why na masyado jeep, kung mapuli ka ni mo ni oras, pakadto, Stefania, o kung ang Granada, daw ay karigit ang punaw kasunarek. Mga silingan na nagriniguro ang may jeep na nabilin, mga adto south bala. Timpano pa, may naman sa ado sa Lakianaw. Iba ni ko nagpakuribong na di kop-kop na sulod sang balay. Ama nagkop-kop. Ina ko may kurupon. Kakop-kop may nay. Ako kop-kop mayo nay. Nabi ng kop-kop din nanay. Dili ka single. Ako nagkamalay sa mga single ng motoro. May nagkapulo bike man. Doon sa nakabilog. Tapos ang gabay-bike ka, kung kapitan ay pakamot, mo ka mo nga doon, ambot sa inyo. Abay pa sa naglabay, tubangan ko. Hindi sila naglabay nga doon sa akong tubangan. Hindi kami naglabay, hindi mo si paan itong makaroon. Charot lang, na. Makakaroon namin, full moon. Oo, full moon, subong. Kamo itong tangkuha, ito na sa dulid, katahom, no? Sa simbahan sa dulid. Gani, kung nga pagkuha sa migot nga si Mark? Oo, tahom mo, full moon dito, do. Pabilog, na naman ang buwan. Muna dapat makanta mo na, nonoy. Lumas na ang kalokohan. Karon na ba tayo paligay kay nagbaybas ang backup 6 kaina, kag accelerate ang update sa bypass operations ng City Drug Enforcement Unit kahapon, accelerate. Sa total magkasun tandaan ngay sa maraton sa pagtugas sa balatian sa panlawas sa mga paguyang o kada pagdubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kag ang hindi regular nga pagpagwa sang higko. Sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunasunod na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa The Yabet Live Report sa ato sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Ang report kinabatian bago naging ginadalosi sa kalaman sa D3 Bio ang pinaka
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabi dira sa kay Paul Kenneth Rojo sa Talisay, kag sa kay Elmer Boyet Villamor. Sa kay Lab Cañedo sang Maninihon Pahanokoy. Sa kay Igay Baldo Amorin, Mabel Estrobo kay Helen Vargas. Sa kay Noel Umanya, sa may Purok Limboda, si Wiwi, si Toto, si Noroy, si Wilmy. Iwalwalo na namon nga upod sa balay nga si Rochelle Guaragahod kuno. Siling ni Noel Umanya. Pamilya Umanya sa Laura Pacol, Bago City. Siling ni Noel Umanya. Salamat gid ha. Kumusta dira si Joseph Cajulicho Wine Family? Sa kay Toto Rogelio Catalbas Jr. Asawa ya, kabataan niya, migos po nulunok da. Sa kay Engineer Nonoy Galunan, kay Ma'am Julia Mandres sa All Sector Industrial Sales, Kabangkalan, may gabigid. Sa kay Mr. and Mrs. Paninoy Jerry Taveros and family, sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, sa kay Toto Chong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, Maninay Sencha Morp, may Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights. Kamusta ka mo da? Sa pa urok-urok pa. Nanay Tessie Noble dira sa Panokoy, SP Village, Gamonitor Gid. Si Annalyn Oreve, San Quezon, Araman. Nagapaurok-urok. Ryan Villanueva, kag Arabel Garcia, mayo lang nga pagpamati. I-check na mga report na gikan sa ato mga correspondent. Line number 1, Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Dari sa Action Roger Gutib. Line number 2 sa report. Jermaine Gabibis kami. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga kaksyon, sa itong sinigib Action Eric na mga balita, madiri sila sa Cadiz, ang kagsubugman sa pila ka mga areas na itong diri sa mga report. Unahon pa na yung siyudad sa Sagay, kaya ang kapulisan sa siyudad sa Sagay, kapabot na lamang sa koordinasyon man sa pamilya, sining na tabo bulak sa Eric kapag lutang sa umagad nga hilaw siya ugangan. Kag ang ugangan man tinalabuan niya mga sining umagad ng ilaw sa baga kag ulo, pero nakaplagyo to. Uy. Ang report ni kati pasado lang sa isang tagma sa gabi, kagabigid lamang tabo ang among insidente. Kag mga alas 9 pasado na sa gabi sa maresponderan sa makatapos sa kapulisan kay man layo-layo ini Eric ang natabuan sini sa may sitio Manara sa Barangay Puy, siyudad sang Sagay. Ang biktima sa karon nga ugangan, 62 anyos, yara sa ospital pa ginabulong. Okay. Kapadayon, ini siya nga ginabulong bangod sa pila sa iya sini nga naubos-ubos sa isa baga matapos sa gilutang. Sang wala maibaluan nga kalibre sang armas, kaya ang bala ko na tutusulod sang lawas siya kagabot ginoperahan. Sus. Ang report ngayon ang iyang umagad nga hilaw gaway man ni makasar sa bata sa sining biktima. Pero living partner sila galing kay daw medyo may mga conflict na kay naglakat na to gani sa Manila ang asawa o kon ang anak sini isang biktima nga babae. Namo ni ang ulo asawa ni John Ripaya ay alias Kanoy, 45 anyos sa edad. Nga ang iya sini nga tuyo kung tani ng generator set mula ka Action Eric, wala na sila kuryente mo, power sa kuryente. Okay. So mayaran na sila generator set mula nga gusto ko tani kwaon ni John Ripaya hay kay Ibligya Dili man magsugot ini ugangan kasi sila nga kwaon mo na kay di mo na kwarta mong bakal, kwarta mo na iya sa akong bata. Diyos. Kaya mo ni ang konflikto Action Eric kasi naglakas ni sa naglakat ni si John Ripaya ay pagbalik kaya may bitbit na siyang armas lutang. Ay abaw.
tiniro yan yang ugangan daw makatatlo ka bisis pro la maigo. Tinakakuha ni yung bekosyoner sa binangon. Pagkakuha binangon, natigin nagaw mo siyang malambot, kagin labo siya, makadua ka bisis sigo sa baga, kag ulo, ginpitik, kilawat ang armas, lumupok na. Diyos. Tiigo na ini si Ronilo Cayetano ni 62 anyos. So, sa kay Police Staff Sergeant Mark Stephen Busaing, amo ni ang investigador sa update sang medical bulletin si Ronilo Cayetano, yari nga sa ganito. Dali according man sir sa biktima, at subong man sa asawa ng biktima, na may mga old graduates na sila sir, old graduates, ay gusto siyang suspect na plaon ang gamit na ila sa iyang media kung na bata mismo sa biktima. Hindi man sugot ang biktima, kay tungod na hindi man magsugot ang iyang bata, na ihatag sa kay John Ray. Ang generator, ang motor ang generator ang ginalinan. Ay, see. Plano kami ni Ray na ibaligyan niya ang generator, kaso hindi man sugot ang bata ng biktima na sa Manila itong. Okay. So, kung namuguli sa daw, Silvi, umaga, dyan nga hilaw, sir, si John Ray. Hilaw, sir, hindi, sir. Okay. Kag ang iyang living partner, ito yung bata ni Ronilo Cayetano, Rias Manila. Yes, sir, yes, sir. Okay. So, muna gali ang pinakamotibo, gid sini, nga daw may mga conflict gali dira. So, daw nagsulong. Yes, sir. Daw nagsulong ni si John Ray Payahay sila. Si John Ray, sir, nagkatagdikad ko naging balay ni Ronilo sa nagkakainit siguro, sir, nga wala dinasag ang generator kay according man sa ila, ang biktima, may buyer na kumataning generator kay plano kaning ibigyan din kay. Oo. I see, okay. Pero ini nga generator, na-acquired ko Ronilo sa time na, ano man, di bakal niya siyang living partner, bata ni Ronilo Cayetano, o sila yung panagiya? Oo, sir. Sila na mga duwa. Sila nga duwagid, na-acquired nila sila nga duwagid, na kwan. Oo, pero according man sa Iloy isang ano may isang living partner ni Ganday nga ang ila ko na bata na bayi ang katadala kwarta para ibakal ko ng generator man. Okay. Kay wala na wala na yung suga, no? Dira, yung magamit yung generator. Pero, anyway, sir, ang armas yung gamit yung bitbit ni John Ray ito, bitbit yung mantosin mo palagyo man? Alibig sir, yung habuya ko mo, sir. According ko nakakita, sir. Anong armas ko, sir? Hindi man nila matumag, sir, kung ano nga kaliber ng armas, sir. Pero may mga recovery ka magkusap sa bakit sa lalaw ay? Negative, sir. Negative. Siguro ba, sir, revolver, no? Wala ka, sir, kay ang bala, sir, at ito po sa, sir, wala na ako. Okay. Pero si Ronilo Cayetano, yung biktima, ara lang niya sa ospital na sa Sagay. Yes, sir. So, ang balsang doktor, stable naman ko sir. Kasi surrender, magagawa man ka. So, stable naman ko na. Ang biktima, ginaulat nila ang koordinasyon man sa pamilya Cayetano para ma-file ang kaso ka John Ray at large. Kasi nakapalagyo ni siya mo, pero papalagyo ito, pilason man to siya. Gani, sa ulo to dito sa baga? Abaga, kay gulo matulabo sa iya dati binangon man nga medyo matulutanlas man ka binangon. Kamulo ko naman na iya, basta mga bukid-bukid Jackson Eric ya, kung lakat ka ng mga tigulang na ng mga senior citizen, ay ginayaga bili niya sang binangon, kaya nataklos kinaya. Correct. Dason, tagamot na sa ila, kwao na sawa, kimutang na rin si Dingding, ipaipit na Dingding, blang nga ilang nipa, blang ilang Dingding, again, ipit sa kawayan, sabi, ito na yun niya. Correct. Siguro kaso na Jackson Eric, kaya kumiyara yung Itali-Itala, hunuson na yun na. Kagihandos. Simula ang natabo sini sa kaso nga paglutang kag paglabo. So,
tungkol lang siyang gamit na kung generator set suno pa sa kay Police Staff Sergeant Busaing ang investigador sa ila sini nga pagpatigayan sa ila nga investigasyon. So to consider di man nga solve na kaso kahit identify nga waiting na lang niya sa pag-file ang ini nga kaso aksyon ni Reka. Sa sunod sa Cadiz, nagindakop sa makatapos ang kapulisan sa ako na panay ng Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar sa mga wanted person. This time, ining wanted person na panago, auditionan sa Cadiz ang 7 na katuig. Na may kaso sa 3 counts nga rape sa Banwa sang Ilog. Ang iya sininga warrant of arrest, ginisyo pa na isang kabangkalan RTC ni Honorable Judge Rosario Esther Orda. Kaisi. Muning nag-issue sa iya sininga warrant of arrest kaya ginakabig nga yara sa top 8 province-wide wanted person kag mot yun nga ranking ini sa station level sa Banwa sang Ilog. Gindakop kay inagid lamang las 2:45 tak nga sa bansang Purok San Antonio Barangay Tinampaan ini si Noni Silpao Garnande 59 anyos sa edad. Kag actually taga diri man siya sunod sa Cadiz taga Villa Barilla 2 Barangay Sontoni siya. Pero ang kaso yak sunerek sa Banwa sang Ilog. So sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, Nobel recommended ang kaso tungod kay 3 counts ini sa pagpanghimulos. Ang among kaso kag karon detinado siya. Pero kainak pa rin na baluantang daw inog-transfer siya sa Banwa sa Ilog. So kay turnover man siya sa korte sa din pagwa ang iyang warrant of arrest. Yari ka sa interview sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar may katanan man sa sinisar. Yes sir, no, itong si Noni Silpao Garnande, 58 years old, at presidente ng Balpingot, Municipality of Ilog, na isa siyang most wanted dun sa munisipyo ng Ilog at nahuli po kanina dito sa Cadiz City. Pero yung kaso sir ay sa Ilog. Opo, ang kaso is nangyari sa Ilog at ang warrant po ay nanggaling sa 6th Judicial Region ng Kabangkalan City, issued by Honorable Judge Rosario Esther with the crime of rape, 3 counts po. No, 3 counts ang iya kaso. Rape action na kaga Nobel recommended, no? Ang iya kaso ang pizza sa iya warrant of arrest ipapanahog sa korte November 24, 2014. Resulta in action na kono sa natawag na balang i-warrant o electronic warrant, no? Kasi ari na kita subong sa computer world. Correct. So, gamit na natin yung mga electronic media, online, virtual, kinamo lang di mga namin mapuslan nun, Black Sunerek, nga mapuslan gid para sa kayuhan man. Siniling ko, pabor man ni siya para nga mausad ang kaso, pero tayo bulubugat man, nga kaso ya tubangon, kahit 3 counts sang rape. That is why Nobel recommended. So, mali nga tulad mga report, balita, mga informasyon. Kamyaw talaga po na si Cap Madali Diaz, Tilipol's lang, kag si Mr. Jonathan Diaz. Kag si Tilipol's man, para kay Toto Joel kay Libasan ko, na nagpamatiting banay lang. Ang pamati mo sa aton si Vico Glenn Javier, Toto Albic po inulan napapatay sa ato mga gwapohon nga anak ni Councilor Bambo po inulan. Kag napapatay man sa ato si Fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido nga mo din parang provision officer sa siyudad sa Cadiz. Kag of course Toto Joel Sirbuton si Dave Polos man tira sa Power Dream kay Porok-Orok man sila sa Action Night Patrol.
Mga balita natin sinigid tutukan una sa balita una sa aksyon. May sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, Bacolod! Salamat gid Aksyon Roger Gutib live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib giradurong sa karawan sang DTX 5. Report na Aksyon Roger Gutib giradurong man Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ay kami nila kay kumpare ko, retired police colonel Placido Hintulayo and family. Nagapurok-urok paglisi police retired Placido Hintulayo and family. Si Homa Luminara pa. Si Norman kag Morina Alvarado sang Barangay Panukoy nagapamati man. Si Kagawad Mitoy Aquino no sang Dawis Barangay 14 nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol Program. Happy 30th wedding anniversary to my brother-in-law Emerson Gamala and his wife Tessie Gamala sa Inayawan, Kawayan, alin kay Elizabeth Malaka Gamala ang panamyaw. Kay Mama Betelaw dira sa Banwasang Binalbagan. Kamusta ka da, Mama Betelaw? Sa kay Manang Bekelaw, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, Nenelaw, Pump Boy sa Shell sa Binalbagan, kapaurok-urokid, empleyado, security guard, sang Biscom Binalbagan, sa mga taga-accounting kagkedan department, ha? Miss Nora de Mebildo, kaka Mr. Libe Frias, mayon na nga pagpaurok-urok. Kay John Patrick Abapo, da may gabigid, ha? Kag sa kay
sa mga Abapo family dira sa Villa Lourdes, Ugok Abapo, Barayoga, Valderrama, nagapaurok-urok dira sa Villa Lourdes, no? At sa mga tagparabati naton dira sa may Maninihon man, no? Pag sa Punta Baras. Ali sa report ni Aksor Roger Gutip, sinota si Aksor Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksor Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagparamati nga nagapurok-urok sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon, Aksyon Eric, no, ang Lacastillana Police Station nagkandak sang operation against sa wanted person, no, mga alas 12:30 sang hapon. Kaga inisya ang operation na pamunuan ni Police Captain Rojon Darrell H. Ligos, upod ang aton nga warrant section division sang station, kag ginapamunuan ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya. Bit-bit ini ang warrant of arrest kag gindakop diri ang isa ka suspitsado nga gintilala sa kay Jesus Espartiro E. Fuentes, 30 anyos, kag inisya construction worker, kag pumuluyo sa sitio Ilongga, Barangay Kamandag, Lacastillana, Negros Occidental. Ini ang warrant of arrest nga gindakop upod ang mga tanod kag ang aton nga second platon sang Negros Occidental Mobile Force, kag nag-serve sang warrant of arrest na may criminal case number 4378 sa violation sang sexual abuse action Rex, kag ang warrant of arrest ginpirmahan kag ginpanaog ni Honorable Cyclemen Jason Fernandez, presiding judge sang RTC branch La Carlota City, Negros Occidental. Kag may piksa ining warrant of arrest sadtong bulan sang sa Septembre 14, 2015 action arrest, kag may PX bill o kung may bill recommended din ang korte para naman sa temporaryo nga kailwayan nga 200,000 kapisos karon ini ang suspect ara karon naunong sa custodial facilities sang Lacastillana Police Station. Report live ikan diri sa Lacastillana Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kita Aksor Percival Villamor, live report kika sa may Central Negros. May kapidira kay Maricar Miravalles. Nagapa urok-urok man si Maricar Miravalles. Salamat kita kay Kapitan Jervian Vincula sang Barangay 2 Poblasyon na La Carlota City, may gabingid. Ibunibot sir sang Germany, aragid, no? Si Madam Sonia de la Torre Delgado, si Bingbong Lee. Again kay Madam Grace Smithon Kausing, Cedra nga husband, nagapaurok-urok ito. Si Mike Camacho Queenie, araman. Si Frank Francisco, umigaw man ta kay Sir Frank Francisco ba? PO3 Frank Francisco sa Police Station number 1. Musta ka na, sir? Susan Gonzales da. Sa kay Amboy Manankil Tambasin. Paurok-urok sa Action Night Patrol. Pagbalik natin, final report na action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na
tuhaw sa biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik tiri sa tumulagad mga bidira sa kay Joy Nollard. Sorry, ini Joy Nollard. Sa kay SPO4 Joey Mera, kay Kuya Joey Mera, damay kabigit, no? Sa kay Rosel Gomez na. Ngayon kabigit na mo ka man nga pagparok-urok na, no? Balikata sa aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John Diaz sa balik report na John Piscamak. Ginaprepara na aksyon na Rex ng kapulisan sa Station 6 ining mga dokumento para sa pagpasakas ng kaso batok sa 27 anyos nga lalaki nga nadakpan sila bypass operation kay nagilamang sang hapon sa mismo sa area sang Amalis 1, Purok Amalis 1, Barangay 40, Syudad San Bacolod. Ining nadakpan ang ginkilala kay Nino Genesis Puridario, 26 anyos, kag residente mismo sa amuman nga lugar. Sudri kay Police Captain Leo Estopan na recovered rin sa posisyon kay control. Sininilakpan ang anom kamahit sealed transparent plastic sachet isang ginasuspetsyon sa kalakip na ang isa ka bypass item. 500 pesos nga kwarta ang maning bypass money, isa ka kahita o kunang coin purse abi. Action Eric kay isa ka improvised tutor. Ining si Puridario ginakabig din ang isa ka street level individual sa atong nga mga kapulisan. Kakaroon siya ang nagapabilin preso sa custodial facility sa station number 6 para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa piya kamahing ginta sa kanas ang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kapagupot sa illegal nga droga ang duha ka mga persona nga dakpan sang City Drug Enforcement Unit sila bypass operation kahapon sang kagahon dira sa area sa Purok Boulevard, Barangay 13, Syudad San Bacolod. Ining mga nadakpan mo Sunday Anthony Villa Cruces, 24 anyos, kag Gemma Milyugo, 33 ang edad, lunsay residente man sa mga lugar na recovered rin sa pagginakop sa managaladakpan ang 30 kamahit sa transparent plastic sachet sa illegal nga droga nga nagbibanta nagabugat ng 20 gramos kag may estimated market value kung standard drug price nga 136,000 pesos. Na-recover man ang 500 pesos nga marked money gikan diri sa pagginakop sang subject nga civil Cruces. Balik gikan sa patulang pagbuhat sa Bacolod Action John Diaz. Nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Aksyon! Night Patrol! May gabi dira sa kay Kwan, ha? Sa kay Manong Emil, kag kay Manang Nilida Lopez. Naga-monitor gid sa to, no? Si Kwan man dira, si MG Ilihan Nohas and family dira sa Barangay Sagwa Banwa, Purok Malipayon. Sa mga taga no Secom la, sa Sanandiki ka pamati da ang postida sa may Kwan, no? Sa pamilya Nohas tabla kag iliga nda sa Kwan sa Padasas dabla nga area gaok na, no, gabok na, di ka delikado basi matumba bla, no. So sa mga taga no Seco personnel sa Sandique
Kasi magkatuan yun Purok Malipayon, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Na sa may pedasas rice mill bla, pasulod. Para kita sa mga iligan kag nowas sa family, ang inyo posting may buho na, nga delikado, basi matumba bla. Kag makurinti ang mga balay, ka delikado. Palihog lang Noseco, San Enrique. Action Right Patrol Program, magtatako piniti parang balik inibuas. Ato sa mga patrol na unit reporters in action, nga nagpangalagad karong gabi, Action John Diaz. Back-to-back, Action Papang Nixon Tahom. Sakay Action Parsival Binamor, Action Roger Gutiv. News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up to kay Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elroy Dutilios. Sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Bernie Bilacana, sang Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngala sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, inyong alagad ang kurman. Action Right Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis pagtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.